Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũkethya mũsyaĩĩsya wa Tinda Ata. Nĩsyĩlilika mwendo wa saa 1:30, masaa maseo mavika ngũthokye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩ na wĩkwatyo kana mũthenya waku ũũ wa Huduma Day weethĩwa wĩ wa kwaĩla, nũndũ nĩw'o wa kwambĩlĩĩlya kyumwa kũu twĩ na long weekend. Nĩenda kũkũthokya tũkwatĩanĩe nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, ngũmanyĩthye maũvoo ala twakũmbanĩsya. Sharon Ndinda aitwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Mũsumbĩ William Ruto na mũsumbĩ wa nthĩ ya Tanzania Suluhu Hassan kwĩtĩkĩlana ĩũlũ wa kwaĩlya maũndũ ma ũtandĩthya na ũkwati katĩ wa nthĩ ii ilĩ. Atongoi ma kanisa wa Katholeki kũkũlya ene nthĩ ala mena ũtonyi kũtetheesya ala mavinyĩĩtwe nĩ nzaa. Ataalamu ma ũwau wa kanza kũelesya ũndũ wa kũkitana na ũwau wa kanza ya nyondo. Na MCA wa Matũngũlũ kũkũlya atongoi kwamba kũthĩnĩkĩa isio ila ivinyĩĩtwe kĩ-maendeeo. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Mũsumbĩ William Ruto na mũsumbĩ wa Tanzania Samia Suluhu Hassan nthĩnĩ wa ũneenany'a wa vamwe na aandĩki ma maũvoo nyũmbanĩ ya State House kũu nthĩ ya Tanzania nĩmaweta ĩũlũ wa maũndũ kĩvathũkany'o ala meetĩkĩlana kwa vamwe ta maũndũ ma ũtandĩthya, ũĩmi, vata wa ngasi, maũndũ ma mũuo na ICT. Nĩ nthĩnĩ wa ndambũka ya Mũsumbĩ William Ruto kũya nthĩ mũtũĩ ya Tanzania. Joseph Kĩtheka nũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo. President William Ruto na mũnyanyae wa Tanzania Samia Suluhu Hassan nĩmakwatĩana kũthũkũma kwa vamwe nĩ kenda kũkĩlya nthĩ ii ilĩ. Na naelewa sana kwamba na huku Tanzania mahasla ni wengi, na mimi ndio chief ya mahasla. So tutashirikiana pamoja na nyinyi na tutaenda mbele pamoja. Tumeshakubaliana pia mambo ya kupigana na ugaidi, human trafficking, and the rest of the transboundary crimes that are making our region uncompetitive and giving us a bad name. Jambo la pili ni bomba la kuleta gas kutoka Mtwara kupitia hapa Dar es Salaam kwenda Mombasa na baadaye iende Nairobi. Tumekubaliana na Mheshimiwa Rais na serikali zetu mbili kwamba wale wanaohusika, wale watu wa private sector, sasa tutaiharakisha. Tuko na suluhu ya mambo magumu, na mama amesema mimi naitwa Kipchirchir, mimi kumaanisha kuharakisha. Sasa tutakuwa na suluhu na kuharakisha ndio haya mambo yote yaweze kufanyika. Kwĩanana na Ruto nĩ kana matwaĩsye ũneenany'a na President Samia Suluhu kũvetanga isio ila syĩthĩĩtwe vo katĩ wa Kenya na Tanzania sya kĩviasala nĩitumĩte nthĩ itatwaĩĩsya ũtandĩthya kwa kavinda nũndũ wa ngusanĩsyo ii. Biashara pale mbeleni, watu wengi waliona biashara kati ya Kenya na Tanzania inawafaidi Wakenya kuliko vile inawafaidi Watanzania. Lakini mambo yameshabadilika. Leo tunanunua vitu nyingi kutoka Tanzania kuliko vile Watanzania wanavyonunua kutoka Kenya. Na ni kwa sababu ya ule ushirikiano ambao ulitusaidia kuinua biashara kati ya nchi zetu mbili na kuziondoa zile barriers ambazo zilikuwa zinazuia biashara ifanyike kati ya Kenya na Tanzania. Na hapa tumekubaliana kuendeleza ushirikiano mzuri na madhubuti kwenye Umoja wa Afrika, kule UN, lakini hasa ndani ya Afrika Mashariki, kwamba Kenya, Tanzania na Uganda ndio viongozi wakubwa wa jumuiya hii. Kwa hiyo hatuna budi kushirikiana ili wanaoungana nasi wakute kuna ushirikiano madhubuti uliojengwa nasi. Vile vile tumezungumzia mambo ya mawasiliano. Tuko na mambo ya East Africa, One Area Network. Tulishakubaliana na Rwanda, Tanzania, Kenya, South Sudan pamoja na Uganda. Ndeto sya Ruto nĩsyakwata mbau nĩ mũnyanyae Samia Suluhu, ũla nake waweta ĩtina wa kũneenea na president ũũ wa Kenya nĩmavetanga isiĩi 54, aiweta yu nthĩ ii ta syĩna ũthei wa kũthũkũma vamwe. Tulikubaliana kuwataka wataalamu wetu kufanyia kazi vikwazo vya kibiashara vilivyopo baina ya Kenya na Tanzania, na kwa ujumla wataalamu walitambua vikwazo 68 ambavyo vilifanyiwa kazi, vikwazo 54 viliondoka visivyo vya kikodi, non-tariff barriers, na bado kuna vikwazo 14 vimebaki. Atongoi aa elĩ maweta kana oyu mĩtũkĩ mwaka ũũ ũtanathela, mĩvĩa ĩla ĩkonetw'e na maminista ma mĩvĩa ĩĩ nthĩ ii ilĩ nĩmekwĩthĩwa maikomana nĩ kenda kũneenanĩsya ũndũ ũũ na kũĩkĩĩthya kĩla kĩndũ nĩkyathew'a nĩ kenda ũtandĩthya ũtwaĩw'e nthĩnĩ na nza vate kũsiĩĩwa nĩ kenda ũkwati wa nthĩ ii ũkĩlw'e kwa mĩtũkĩ. Na tumetaka mawaziri wetu wa sekta ya biashara na uwekezaji wakutane kwa haraka kufanyia kazi vikwazo 14 ili tuwe na uhuru mpana sasa wa kufanya biashara. Lakini kwa ujumla niseme kazi iliyoanza baina yetu Kenya na Tanzania kuondosha vikwazo imekuza sana, sana biashara. Mwenzangu Rais Ruto alikuwa anatoa takwimu na akasema, "Tanzania mmefaidika mara mbili zaidi ya mlivyokuwa mkifaidika." Kwa hiyo vikwazo vile vimefaidisha, lakini akasema kwamba ikifaidika Tanzania, imefaidika Kenya pia, kwa sababu Kenya na Tanzania tusishare au tusigawane umaskini na udhalili, lakini tugawane utajiri tutakaofanya kupitia kufanya biashara. Joseph Kĩtheka, Vilingi wa Maũvoo. Kavindanĩ ka Akenya maendee na kũvinyĩĩka kumana na wambatu wa ngalama ya mĩkalĩle na mũnyao ũla ũkũsĩĩwe kwa ĩvinda yĩasa kumana na mbua nthelu kwĩthĩwa ĩtaneew'a nesa, atongoi ma kanisa wa Katholeki nĩmakũlya ene nthĩ ala mena ũtonyi mavikĩĩe na kwĩthĩwa mena tei kwa kũtethya andũ ala me mũisyonĩ wa nzaa na mũnyao kwa kũmanenga ũtethyo wa lĩu. Boni Mũtisya nũkũtũelesya. Philip Anyolo, na ũla nĩ Archbishop wa Diocese ya kanisa Katoleki ya Ilovi, aineena ĩtina wa ũvingũa kanisa wa Mũtheu Francis wa Assisi, wathingila kana thĩna ũla ũendee na kũmbĩla nthĩ ya Kenya wa nzaa no nginya wĩkĩĩwe kĩthito, na ilĩko sya atongoi nasyo kwongelanga vinya nthĩnĩ wa kũthĩnĩkĩa thĩna ũũ ũendee na kũmbĩla ene nthĩ ingĩ. Na thĩna ũũ kana ndũendee na kũmbĩla ene nthĩ me ũka, ĩndĩ nĩ thĩna ũkwatĩte ona kũvikĩĩa indo isionĩ mbingĩ. Tangu sio saa hizi tu, lakini tumeanza mwaka jana, lakini sasa ni bayana ya kwamba kuna baa yenyewe, kwa sababu sio tu mifugo ndio wanakufa, lakini ni binadamu pia, hasa pia hata mimea na kila kitu vimekufa. Kwa hivyo basi hawana tegemeo lolote. Vaa nĩwaelesya kana ĩkanisa ya Katoleki nĩyambĩĩe ĩtambya ya kũnyaĩĩkĩsya lĩu ene nthĩ kuma ilio mbunge ila ikũnĩkĩte nĩ nzaa na mũnyao mwingĩ. Tegemeo ni kutoka nje. Kwa hivyo kile kanisa limefanya ni kuendelea kuzingatia kutoa kadiri inavyoweza kwa kuwasaidia watu wenyeji wa Kenya huko katika maeneo ambayo yamekumbwa na baa la njaa. Huko ni Lodwar side, Marsabit, tumefika sasa Kitui, Garissa, Wajir na kadhalika, kuna shida nyingi sana ya njaa. Ũneeni wake ũikwatwa mbau nĩ mũmbunge wa kĩlungu mbunge kya Ruiru Simon King'ara, ũla nake ũkũweta kana thĩna ũũ w'onthe ũetetwe nĩ ũnyivu wa mbua kwa ĩlungu yĩasa. Na ĩngĩ kumana na ũkũno ũla walikile nthĩ ya Kenya na kũkwata ene nthĩ aingĩ kumana na ĩkua ya corona, vala mũyumbe ũkũweta kana ũtalo wa ene nthĩ kĩlungu kya 25 na 30 ĩũlũ wa ĩana nũminĩte na ũkũnĩka nĩ nzaa nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kyake. Janga la njaa liko katika nchi yote. Kwanza ni kwa sababu mkumbuka tulikuwa pale na COVID ambao iliathiri maendeleo ya kilimo. Vile vile, kuna maeneo hata zaidi ya miaka 2 mvua haijapatikana na uchumi bado uko na uzito yake, na haya yote yamezaa janga kubwa la njaa, hasa maeneo yaliyo na ukame mwingi. Hapa Ruiru kwetu hakuna mashamba ya kulima, watu wanategemea viwanda, wengine ni wanabiashara. Kwa hivyo, kati ya asili 30 hadi 25 kwa 100 wameathirika na wanahitaji kupewa chakula. Nthĩnĩ wa ũneeni wake nũwetie ĩngĩ kana nũkwĩthĩwa ayambĩĩsya ĩtambya ya kũnyaĩĩkĩsya ene nthĩ lĩu vate kũvathũla ala maumĩte nthĩnĩ wa kĩsio kĩĩ, ĩndĩ kũĩkĩĩthya kana onthe ala mavinyĩĩkĩte mũno namo nĩmavikie na ũkwata ũtethyo. Vaa aimyenda silikalĩ nene kwĩsĩla ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto kũĩkĩĩthya kana ilovia sya mũveanĩ wa ũĩmi nĩsyongelangwa, na mũno mũno kũĩkĩĩthya kana ve lĩu mwĩanu wa kũthĩnĩkĩa ene nthĩ yĩla mũnyao wavikĩa na ũmakwata. Sema kuanzia kesho tutajitolea na tutaanza kupatiana unga, na tumetoa mifuko 1000 kuona wale wameathirika zaidi, hata kama si watu wa Ruiru, angalau tumesaidia kuokoa na mioyo yao. Wakati huu wakubali kutokea kwa wingi, washikane na serikali ya Daktari William Samoei Ruto, ambao ni daktari, ambaye daktari amesema tuanze chini tukienda juu, tuanze kwanza na njaa, na niombe serikali yake itenge kitengo hapo mwakani cha kununua chakula wakati kuna chakula kwa wingi, ndio tuweze kuweka hiyo chakula kama akiba na ambayo tunaweza tumia wakati ya kiangazi. Bishop Philip Anyolo nĩwamenda ĩngĩ atongoi ma makanisa vamwe na andũ ala angĩ onthe namo kwĩkĩanga kĩthito kũtethya ala mavinyĩĩkĩte mũno. Na nilikuwa tunaomba Wakristu ya kwamba wasaidie kadiri wawezavyo. Tunajua tumo katika shida, kila mmoja wetu, the economy imedhoofika kidogo, lakini tukilinganisha sisi wenyewe na wale ambao wanakufa saa hizi, we are a bit better. Spirit of sharing ni wito wa kanisa, ni wito wa Kikristo. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba wasaidie, sio hata kwamba chakula peke yake, lakini tumeona ya kwamba wanaposhindwa kupata chakula pia wanadhoofika pia na hata mavazi ya kuvaa. Kwa hivyo wasaidie kwa namna inayowezekana, na tutashukuru ya kwamba kwa chochote ambayo kimetolewa, tutashukuru sana. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ekali ma kĩsio kya Kasen kĩla kĩ wodinĩ ya Nguni Mwingi ya Katĩ yu melasimĩka kũtambũka mbee wa masaa 4 kũmantha kĩw'ũ ũsĩnĩ wa Enziu, ũla wĩ kĩlomita 15 kuma kĩsionĩ kĩu. Ũu wĩũka ĩtina wa silanga ĩla ekali aa manatũmĩa kũuta kĩw'ũ kũng'ala kwĩ mweinĩ wa kelĩ mwakanĩ ũũ kumana na mũnyao ũla wĩkũmbĩlĩte isio mbingĩ vaa nthĩ ya Kenya ĩtina wa mbua kwĩthĩwa ĩteneew'a nesa. Maineena na Mũtongoi TV kavindanĩ kala twatambũka silanganĩ ũũ na ũla kwa oyu ũvikĩĩte na kũng'ala, ekali aa meelesya kana nĩmanyamaĩtw'e mũno nĩ mũo wa kĩw'ũ, o vala malasimĩkaa kũtambũka masaa maingĩ mũno kũmantha kĩw'ũ. Lina Mũsangi nĩwaneenany'a namo na atũmbanĩsya ngewa ĩno. Ũneena na kameme kaa ka mavisa ka Mũtongoi kavindanĩ kala twatambũka silanganĩ ũũ na ũla kwa oyu ũvikĩte kũng'ala, ekali aa nĩmaelesya kana nĩmanyamaĩtw'e mũno nĩ mũo wa kĩw'ũ vala malasimĩkaa kũtambũka masaa maingĩ kũmantha kĩw'ũ. Kũu kwitũ twĩthĩawa na thĩna mũnene mũno wa kĩw'ũ. Yu wasisya ta vaa tũũngeme nĩvo tũnatavaa kĩw'ũ kya mbua, kĩĩ kĩlikaa kũlika na kyathelile o mwei wa kelĩ. Kĩw'ũ kĩĩ nĩkyo twatũmĩaa kũnyw'a, ũkĩthĩa nũu tũũsamũkya, tũkwĩka kĩla ũndũ w'onthe, tũnyithya indo. Na kuma kyathela, vala vangĩ twaĩle kũthi ũtava kĩw'ũ nĩ vaasa mũno kuma vaa twĩ. No ũsĩ ũla wĩsĩle Nguni wĩtawa Enziu. Tũkuaa masaa 2 kũthi na kũsyoka masaa 2, ũkũthĩa twatũmĩa masaa 5. Na wavika ku kwona still kũthi kwĩthĩa kwĩna thĩna nũndũ ithima nĩ nini, Na nũndũ kũno kwĩ kĩw'ũ, ũkwĩthĩa kwĩ na andũ aingĩ ala maũtava nũtonya kũtinda. Ũkatinda kw'o woletye kĩw'ũ, ũkavika mũsyĩ ta saa 10 ĩngĩ sya kũtuka. Yu ũkwĩthĩa mathĩna nĩ maingĩ mũno ma kĩw'ũ. Ene nthĩ aa yu nĩmaelesya kana syana syĩ mĩisyonĩ kumana na mũo wa kĩw'ũ, o vamwe na nzaa mbingĩ kwĩthĩwa yĩkumbĩlĩte kĩsio kĩĩ. Thĩna wa Kasiteni ũmwe vyũ ũla mũima nĩ kĩndũ kĩtawa kĩw'ũ. Nĩkwĩthĩa kĩw'ũ tũkĩlaa ta kya distance ya masaa 4, na nũtonya ũthi vala ũthi ũtava vetawa Yenziũ, ũkathi ũkavekala wĩkalĩtye nũndũ ndwĩ kĩthima, na ũsĩ wĩ ene ala mavukũĩte. Ũkwĩkala vau wĩtĩte kyana kyũkonywa kĩw'ũ saa 4 koka saa 10. Kana kũu kũka ona no wĩthĩe kavinyĩĩkie nĩ nzaa, kakwatwa nĩ ũwau. Nũndũ kana ĩla kalea kũya saa ila kaĩlĩte ũya, no kawae. Ũkwĩthĩa kaĩ na vinya wa kwĩka ata? Wa kũthi. Kĩngĩ nĩ nzaa. Kũu kwitũ ithyĩ twakethie lĩu mwaka wa 2017. Kuma 2017 mbua yĩkaa kũnyenyea. Yanyenyea tũketha o nyũnyi kana ũũsama o tũmĩthande twotala. Yu ndwĩkwata lĩu wĩkĩe ĩkũmbĩnĩ. Ĩngĩ nĩmathingĩlĩĩla kana syana mbingĩ nĩsyekete kũima sukulunĩ kumana na thĩna ũũ wa mũnyao, o vala amanyĩw'a aa malasimĩkaa kũmantha kĩw'ũ nĩ kana kũmatetheesya asyai moo. Sukulu nĩ kĩndũ kĩu kĩtawa nzaa na mũnyao. Nĩkwĩthĩa mũsyai okĩla saa 10 athi Yenziũ, atia kana ketoo kokĩle saa 11, kayũkĩla. Mbee kokĩla kethĩe ve kĩw'ũ kakunda kana kathamba metho. Ũkw'e wĩkethĩwa vu kakomete vu nũndũ wa thĩna wa nzaa na mũnyalo. Thĩna ũla wĩ vo mwingĩ nĩ wa syana kũlea ĩ sukulu nĩ nzaa, mũnyalo, na kwĩsa kwĩthĩa kana ku ke nathi ke katheu, nũndũ mwalimũ ũkwenda kathi ke katheu, na kaikuĩte kĩndũ atona kĩmwe. Na kwĩsa kwĩthĩa ona nyake nde na kĩndũ ũtonya ũya, ũndũ kana kaa kavikĩlĩla kĩndũ kya kũya. Ona ala maosyaa oyu ve na kĩndũ kana konga nũndũ wa kwĩthĩa inya nde na lĩu na nde na kyaũ. Yu thĩna ũsu tũkwona twĩ naw'o mwingĩ, na kwongela syana syũthi sukulu, vala syũthi, ũkwĩsa kwĩthĩa anyake mathi ũtava kĩw'ũ methi kũndũ kũasa. Yu kĩĩo kyoo nĩ kwa serikali nene o vamwe na ĩla ya kaunti ĩlikĩle na kũĩkĩĩthya kana ekali aa nĩmenzĩwa mĩnanda kĩsionĩ kĩĩ nĩ kenda kũminana na thĩna ũũ wa kĩw'ũ. Nĩvatonyeka serikali ĩkatũmanthĩa o kĩw'ũ kya ndovoi kana o kĩĩ kyũkaa kya booster, ũkwĩthĩa nĩtweekĩwa matanginĩ tũkatavaa. Nũndũ yu kĩla kĩsaa kũka kyonũsya kũu matanginĩ kĩthĩawa kya mbesa, na twĩ na ũkwati na nĩw'o tũvinyĩĩkĩte nĩ nzaa. Mũtũngi ũmwe nĩ silingi 40. Ũkwĩsa kwĩthĩa yu mũsyĩ no wĩthĩa wĩ na kamũtu ka ũtonye kũua ũtũ, lakini ũkwĩthĩa ndũua nũndũ wa mũo wa kĩw'ũ. Syana ikũthi sukulu itathambĩte, na mavinda angĩ ikũtea sukulu nĩ kana ikatave kĩw'ũ. Ĩkũũ twĩthĩawa na thĩna mwingĩ mũno wa kĩw'ũ. Kũu kwitũ kwĩ mbũsĩ tũtonya ũvingĩĩwa nĩ silikalĩ. Nĩtũmĩthuthya ethĩwa nĩtonya yũke tũvingĩe tũmyanda, na kũno kwĩ na mĩnanda ĩkw'o twenzie ĩvinda yĩngĩ na tweka nayo. Ũmwe wĩtawa Kathumũla B. Wo vaa within Kasiteni. Ve mũnanda ũngĩ wĩ na Kathome wĩtawa Katethya. Ndũlikaa kĩw'ũ, mbee w'o nĩwatũlie. Nĩwenzĩtwe lakini watũla. Na ve mũnanda ũngĩ wĩ Kavuko wenzĩtwe o ĩvinda ĩsu na watũla. Matũvukũĩkya mĩnanda, no tũkwate kĩw'ũ, angalau kwĩthĩa nĩtwanyw'a mĩ mingangĩ mbee wa ũmwe twĩtethasya namo. Kwĩthĩa kĩla area yakwata mũnanda, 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 kĩw'ũ nĩkĩingĩva kũu kwitũ, na kwĩthĩa nĩtwatetheka. Kwa mashirika maitũ, na nĩtũkwenda mashirika matũtetheesye na silikalĩ yitũ nene ĩtũtetheesye ĩsisye kũu mashinani, ũla tũtonya kwĩthĩa tũtonya ũtetheka, nĩ kana wĩse kwĩthĩa tũikese kwĩthĩa twĩ na mathĩna ma syana kũkw'a na asyai, na ala asyai makũũ matatonya kũthi. Kĩĩo nĩ kwa silikalĩ ya ĩũlũ vamwe na ĩla ya mĩtiũko ya kaunti ya Kitui ĩvikie kũlikĩla na kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ aa ma wodi ya Nguni na wodi ingĩ vaa Mwingĩ nĩmatetheka na kĩw'ũ. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma Kasiteni, wodinĩ ya Nguni Mwingĩ ya katĩ kauntinĩ ya Kitui, nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ nĩ maũvoo ala maendee na kũthingĩlĩĩlwa kana ve vata wa nzaa na mũnyao wa kĩw'ũ ũvikĩĩe na kũthĩnĩkĩwa. Na ĩndĩ twĩkĩsya kakanda kau ngalĩkonĩ ĩla ya silikalĩ. Atongoi ala mũnasakũiwe, thũkũmai ene nthĩ. Tũendeea nĩ kana wĩ mwei wa kũthuthya ene nthĩ ĩũlũ wa ũwau wa kanza ya ĩtema na ya nondo, ataalamu nĩmaendee na kũelesya kana ve na vata wa silikalĩ kũkasa ĩkanda ĩũlũ wa ũndũ wa kũkitana na kanza, na mũno kanza ya nondo. Lawrence Maingi Mwanza, ũla nĩ mũteti, nũkũweta kana silikalĩ mũvĩtu ndũnaosa kũkitana na ũwau wa kanza kwa ũito, na yu melekelye metho kwa silikalĩ mweũ wa Ruto aiwenda wĩkĩe mĩtalatala ya ũndũ maĩlĩte kũthĩnĩkĩa ũwau wa kanza. Caleb Kyalo nũkũtũelesya. Nĩ mwei ũla ene nthĩ methaa makĩthithw'a mũno mũno kumanwa na mĩthemba ĩlĩ ya kanza, kanza ya ĩtema na kanza ya nondo. Na kĩtumi nĩ kĩu ataalamu ma vaa Makueni na mũno mũno maovisa ma kĩsomo kya mwene nthĩ nĩmaendee na kũelesya maũndũ kauta ma kwĩsũvĩana na kanza ya nondo. Miriam Kambua nĩ ũmwe wa maovisa asu. Kĩndũ kya mbee nĩ kenda ũsethĩe nĩtwesianĩa na kanza ĩno nĩ ĩla ya mbee tũmĩtaa early screening. Na ĩno yaĩlĩte kwambĩĩa naku mwene, ĩla tũmĩtaa physical examination. Waamũka nĩwaĩlĩte kwĩkwatanga nondo yaku. Ũkekwata nesa ta mũndũ mũka nĩwaĩle ĩtha na kĩyoo, ũkesisya nondo ĩsu yĩ sawa, nĩsyanene, kala ya nondo yĩ sawa, kaĩndũ kaa kaiũ tũketaa nipple, ke nthĩnĩ kana nĩkaaie kana nĩkeanene na kau kangĩ. Ĩsu nĩyo ya mbee. Ĩla ĩngĩ nĩ kũthi regularly kana ĩvinda kũthi ĩla ĩngĩ kũthi sivitalĩ. Ateo silikalĩ wĩna kĩanda kĩnene kũthĩnĩkĩa awau ma kanza ii na mĩthemba ĩngĩ ya kanza. Lawrence Maingi, ũla nĩ mũteti na mũsomi wa maũndũ meũkonya ũima wa mwĩĩ, nũkwenda silikalĩ mweũ wĩyove kavyũ ũkũlĩ na kwĩkĩa ituo syĩnyiva nyanya vaa Kenya sya kũiita kanza, ũndũ ũla ũkũweta kana wĩtha wĩ kavaa kwa ala makwatĩkana na ũwau ũsu, ĩkĩlilikanwa kana aingĩ ma awau aa matwaawa sivitalĩnĩ wa Kenyatta, na ti aingĩ matonya kũvikĩa sivitalĩ ũsu. Twĩ mwei wa 10, twasya mwei ũũ nĩ wa cancer awareness, na wĩ wa cancer awareness, nĩtwĩsĩ cancer nĩ kĩndũ, nĩ ũwau ũmwe wĩthĩĩtwe ũithĩny'a andũ nationally nthĩnĩ wa nthĩ yitũ ya Kenya, ũithĩny'a andũ kwa financially na kwĩtha still ona services ite available, ũiiti mwingĩ wendawa nthĩ sya nza, na nĩtwĩsĩ Kenya twĩna capacity ka kwĩtha tũtonya kwĩtha na centers, ta cancer centers, maybe ta kĩla block, twasya etha nĩ ta South Eastern block, Mount Kenya Region block, Western, Nyanza, ũkethĩa tũtonya kwĩtha na blocks ta, kana kũndũ ta masivitalĩ ta nyanya matonya kũ attend all Kenyans. Ũkethĩa silikalĩ nĩya fund masivitalĩ ma mũthemba ũsu. O ĩngĩ, mũteti ũũ nĩwenda silikalĩ wa Ruto wĩanĩsye mawatho mayo ma kũthĩnĩkĩa ũiiti kĩla kaunti, akĩenda makwatĩanĩe na silikalĩ sya kaunti kana mũtiũko kwaĩlangya ũiiti, na ũla ũkethaa wĩ laisi kwa mwene nthĩ wa kawaida kũũkwata. Ona mĩsyĩnĩ, issues sya medical services na medical health care syĩna challenge katika nthĩ yitũ ya Kenya. Masivitalĩ maingĩ ndawa siikw'o. Nĩtwenda makwatĩanĩe na counties, matetheesye counties, nũndũ mbesa ila siendaa nthĩnĩ ya counties nĩ mbesa nini, 15%. Ĩla tũnendaa BBI, tũnendaa BBI nĩ kana mbesa mbingĩ, 35% at least, siende to the counties, wĩthĩe budget sya masivitalĩ na budget sya kĩla program katika counties nĩsyongeleka. Lakini ĩla twashutie down BBI, ĩimaanisha mbesa mbingĩ, about 83%, 85% syatiwa na national government. Kwoou nĩtwenda twone healthcare yĩinewa privilege nene katika allocation ya funds, nĩ kana wĩthĩe masivitalĩ nĩmongeleka, mawau wĩthĩe mayũtũkwata ta emergencies. Tũnakwatiwe nĩ COVID na mbesa syaĩwa syonthe nĩ COVID billionaires. Syĩndũ sya mũthemba ũsu nĩtwenda kwona siandaliwa, na nĩtwenda kwona silikalĩ ũũ wĩyumĩtye kũthũkũma andũ, nũndũ myaka 5 ĩla yathela tũsakũĩte silikalĩ, whether tũtamĩsakũie kana tũinasakũa, twamina ũkũna kula silikalĩ yaĩlĩte ũsavu andũ onthe, na kĩla twenda kwona, twenda kwona change na focus. Sivitalĩ wa kĩmanyĩsyo kya ĩũlũ wa Kenyatta ũikwata masinĩ ya kũthima na kũiita kanza mwei ũũ wa 10, wĩtha nĩ ũvoo mũseo kwa awau ma kanza kũkwata ũiiti kwa ndĩvi yĩ nthĩ. Ĩndĩ o na vamwe na ũu, silikalĩ ĩna yanya ĩnene ya kũtũmĩa ĩvuso ya kũnyaĩĩkya ũvoo ĩũlũ wa kanza, na mũno mũno ũndũ wa kwĩsianĩa na ũwau ũũ wĩ mũisyo. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Na ĩndĩ ũendee na kumwĩw'a ũthuthyo ũvikie na kwĩthĩwa ũyĩkwa ĩla ĩtawa early screening nĩ kana kwĩsianĩa na ũwau wa kanza, na ti wa kanza ya nondo w'oka, ĩndĩ kanza syonthe ila ikwataa mwĩĩ wa mũndũ. Na ĩndĩ ngewa ĩsu nĩyo ĩkũtũnenga ĩvuso twose ũthyũmũo wa ndatĩka nini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩngwĩkwatya kyumwa kyaku kĩ kĩseo na mũthenya waku watinda nesa. Na yu nĩnaũthokya kĩlungunĩ kitũ kya Tũneenany'e. Ve mũndũ ũthataa akamena thĩna, akasya thĩna ũũ nĩnaũmena yu, na ĩvia yĩkeela jinsi ya ũthatu ĩsu to a positive, ĩketha kĩndũ kĩseo kyaĩka na asya, nyie ndikakw'a ngya. Yĩla nasya maandĩko membonethya ĩũlũ wa ũthatu nĩ mũio, na ĩvinda yĩmwe mũndũ mũtheu ũmwe aisye kana ngoo ya ndia nĩyo yĩkalaa na ũthatu. Ethĩwa ĩkũlyo yu na angĩ maingĩ nĩmeũkũtuma wĩthũa mũtwe waku, ndũkamake, ndũkethĩwe na nzika, ĩkala nthĩ tũneenany'e. Mũndũ no ũthata, mũndũ ema ũthata, ndakwĩvĩka kuma January mpaka December ndwathata. O na mũthenya ndwamba ũthela, ene Mbivilia ĩtwĩa nengĩ na ndũkakome na ũthatu. Ĩndĩ lakini, ĩndĩ mũndũ no nginya athate. Ũla wĩkaa ĩtina wa kũthata, nĩw'o mũthũku. Syana syĩ na thĩna. Ũkethĩa mwana nũkona nyũmba, wĩmũtavya ũndũ ndekwĩka. Ũmwĩaa nĩ kana etw'ĩka mũndũ. Asyai tũtonya kwĩka ata kenda twĩthukĩĩsye syana sitũ na tũimanya kana o nasyo syĩ na mawoni, na nĩsyĩw'a w'o ĩla syĩkwona ũndũ tũthatĩte? Akatw'a kwĩfanasya atĩ mũndũũme ndaĩaa, kĩthĩko, stereotypes isu syaie. Tũneenany'e kĩla Wakelĩ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ sya wa ĩtina mekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o, makele, mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtwinzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩ makwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa ndaa, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa kala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Nĩ mũvea mũsyaĩĩsya nũndũ wa kũendeea kwĩthĩwa naitũ na ũthokya ĩngĩ, tũendeeye ĩmwe. Mũkũni wa mũtalisa nthĩnĩ wa ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Masaku na ĩngĩ ũla nĩ MCA wa Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua, Raphael Nzau, nĩwaweta kana nthĩnĩ wa isio kĩvathũkany'o ũthũkũminĩ mweũ ũla ũendeeete, atongoi nĩmaĩle amba ũsisya kũla kũvinyĩĩe nthĩnĩ wa maũndũ kĩvathũkany'o mevo malelũ na isio ila itaaĩsa ũvikĩwa nĩ mwaki wa sitima, katĩ wa maũndũ angĩ ma vata kwa mwene nthĩ. O ta ũu, Raphael nĩwenda ene nthĩ kwĩthĩwa na ngwatanĩo na kwĩtĩkĩla vate monyungunyĩsyo maũndũ onthe ala methĩwa mayendeka kwaĩlya kana kwambĩĩa maendeeo isionĩ syonthe. Boni Mũtĩsya nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Yu atongoi nthĩnĩ wa silikalĩ nene ila sya mũtiũko maendee na ũvangĩthya maũndũ kĩvathũkany'o ma ũthũkũma mwene nthĩ. MCA Raphael Nzau nĩwaweta kana no nginya naw'o ũthũkũmi ũkanyaĩĩkĩw'a ene nthĩ isionĩ syonthe, na mũno mũno kũsisya isio ila itilĩtwe nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩmaendeeo kĩeleelonĩ kya kwaĩlangya ũthũkũmi wa silikalĩ sya mĩtiũko. Ũũ ũkaa kavindanĩ kala silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ĩminanĩte na kwosa ĩtambya na kũtũngĩa ũthũkũmi, o vamwe na kwosa matinga na kũmatwaa isionĩ sya ndũanĩ kũendeea na ũtema amwe ma malelũ ungu wa ũtongoi wa ma MCA. Na nĩenda kwasya, nĩkĩte bidii nambe ũvingũa ma sisio ila itaavingũa, eka malelũ ala mavanĩĩe. Twenda tũvanĩĩe malelũ ala mataavingũa, kenda wĩse ĩthĩa twavika ĩvinda ya kwĩkĩa maramu. Oyu twĩka grading, ĩla tũendeea, thereafter tũatĩĩe maramu. Nĩtwĩsĩ kũu kwitũ kwĩ mavia. Woona kĩsio kĩkililwe, manya ve kĩtumi, ti kwasya twĩka syĩndũ nusu nusu. Vethĩwa me mavia, lakini twenda tũvanĩĩe tũkĩkĩe ngewa ya sya maramu. No vala na mwene nthĩ ingĩ kuma isionĩ kĩvathũkany'o, na mũno vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, methĩĩtwe maiteta kũvathũlwa nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩmaendeeo, na aingĩ moo kwĩthĩwa mambĩĩa kwĩsikwa ta methĩwa molĩtwe na atongoi moo ala mavikĩie na ũsakũa. Yaaĩsa ĩthwa na mũtongoi ũka ũtũtetheesya. Nĩtwatatie ũmantha kũtũmĩanĩsya na kũkwatĩanĩa na andũ ala maĩle ũtũtongoesya kũka kũvukũa isilanga. Kwoou twĩ na thĩna mũnene, nũndũ isilanga nĩsyathelile, na nĩsyo itethasya kwa maũndũ ma mĩsyĩ yitũ. Syene nthĩ nũndũ mwĩtũkĩaa na ũtanu, nĩtwonaa mwaĩle kwĩthwa mwĩ atongoi, lakini nĩkĩ mwathi mwendaa kwĩthwa mwĩ na ngoo sya kũneglect andũ amwe? Amwe ma ene nthĩ no kwĩthwa mavikĩĩa na kwona ta ve kyendi nthĩnĩ wa ũthũkũmi kwĩ atongoi, na angĩ kwambĩĩa isikwa isio imwe ta syĩthĩwa syĩ nene kana syĩ na ũtongoi mũseo kũvĩta ila syoo. Nĩtwĩthĩtwe twĩ na mathĩna maingĩ. Maendeeo nĩmekĩkaa nusu, na ti atĩ ithyĩ twisakũanaa, na ti atĩ ithyĩ twĩ orodhanĩ ya ũsakũani nthĩnĩ wa Kenya yonthe. Nũndũ maendeeo, nũndũ ithyĩ ta ene nthĩ tyo tũtembea, nĩtũkwona maendeeo mekĩkĩte isionĩ nusu. Yu MCA Raphael Nzau nĩwamenda ĩngĩ ene nthĩ kwĩthĩwa na ngwatanĩo na mũno nthĩnĩ wa maũndũ makonetye ũthũkũmi isionĩ syoo, na kwĩthĩwa maikwatĩĩa kana kwĩtĩkĩla amwe ma maũndũ ala mavikĩĩa na ũtavw'a na ala makwatĩĩe ĩ mĩlati. Yĩvo mĩlati ya sitima na ya malelũ ĩla ĩkwoneka ta yĩendee na kũete ngusanĩsyo isionĩ kĩvathũkany'o. Ma kĩsio. Kwĩ ona complaints nĩtwĩsĩ sitima nũendee, ĩndĩ kwĩ complaints ya kana kwĩ andũ meũkĩlwa. Nĩenda kwasya o tũyatĩĩa andũ asu meũkĩlwa, na kwĩthwa ũmekĩte sure nũatĩĩe ndĩvi ila syĩkũĩvwa. Ve ndĩvi syaĩlĩte kũĩvwa, no taĩvĩte, ndwĩtonya kwĩtha ũtonya kwĩkĩĩwa. Kwoou ĩkĩa bidii ũtonye kũĩva ndĩvi ĩsu, ti ningĩ, no kĩndũ kya kũcontribute kana kwĩregister kenda ũtonye ĩkĩwa sitima. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, menda ala makwatĩĩe kana kũtongoesya kandalasi kĩvathũkany'o namo kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo. Vailikanwa kana kwĩ na ũnyivu wa ilovia ũendee na ũkũsĩwa nthĩnĩ wa silikalĩ nene, o na vakuvĩ silikalĩ ila sya kaũntĩ, na ĩngĩ nthĩnĩ wa maũndũ makonetye masukulu, kenda kũĩkĩĩthya kana makoani ala mevo namo nĩmathĩnĩkĩwa ve ĩvinda na vate na ngusanĩsyo sya kĩũtongoi. Tafadhali, asyai naitavĩe mũno, na tũnamanyĩa kĩmanyĩo kya CDF, tũekei syana sukulu. Vatonyeka wakwata valũa, ona valũa ũsu asyai mekwasya ma principals maikwona valũa isu, twĩkĩa bidii, twĩmũtemba valũa isu, wĩthĩa nĩ commitment ya kana mbesa ikaĩwa. Nenyu ma suppliers ala mũ supply sukulu, lilikanai kana ve challenge kyu kya CDF. Ekai ũthĩny'a alimũ, onamo no tũũmatetea. Ma supply mwĩsĩ eventually mũkaĩvwa, and we are there to intervene for any unpaid bills. Kwoou tũikwasya mwĩthe mwĩ in supportive, nĩtwenda andũ maitũ mathũkũmwe na maithũkũma mena mĩu, mena mũuo. Kuma vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Amanyĩw'a mbee wa 300 na ala maumĩte mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini Ũkamba wa Kĩnanĩ nĩmatetheka na bursary kuma kwĩ ngwatanĩo ĩmwe ĩte ya silikalĩ ya Asquest Farm ungu wa ũũngamĩi wake Stuart Baden e ngwatanĩo na silikalĩ ya kaũnti ya Masaku, ũla wenda namo andũ ala mena ũtonyi wa kĩũkwati kwĩyumĩlya kũtetheesya syana ila iendee na ũthĩna. Kyathĩ kĩla kĩvikĩtwe nĩ mũũngamĩi wa athũkũmi va kaũntinĩ ya Masaku, Lawrence Ngovi, na MCA wa Kĩnanĩ, Mathatani Francis Kavyũ, ala namo menda asyai mamanthae ũtethyo kwa maovisi ala mailĩte vandũ va kũeka syana iendee na kwĩkala mĩsyĩnĩ na kũkosa masomo, mayathana kana silikalĩ ya kaũnti nĩkũendeea na kwĩkasa kũnengane bursary kwa amanyĩw'a onthe kuma mĩsyĩnĩ yĩna ũkwati mũnini. Daniel Mwongela ũkũtũelesya. Stuart Baden ndaneena kavindanĩ kala watwaĩsye walany'o wa kũaa syeki sya bursary kwa amanyĩw'a mbee wa 300, nĩwaelesya kana ĩĩ nĩ ngelekany'o nzeo na yaĩlĩte kwoswa nĩ ngwatanĩo ingĩ nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ ala maendee na ũthĩna mũno isionĩ syĩ kĩvathũkany'o nĩmeetha maikwata masomo. Ndaelesya kana asyai aingĩ nĩmaendee na ũvinyĩĩwa mũno nĩ maũndũ ma ũkwati. Our farm is like a family, and the leaders of that family are David and Samson and Robert, Patrick, Joachim. So our family has, yeah, we're very grateful, like I say, to you guys. So, and we would love to even do more, but we're like everybody. We have not got unlimited money. We really do hope that next year we'll be able to do even more, and that that 88% will be 100%. And the other thing I would remind you is that just as I'm just a man, and one man, everything we have comes from Jehovah Jireh. What are the bursaries we've given? It's not, all we have done is passed his blessing to you. Nake avisaa mũnene nthĩnĩ wa silikalĩ ya kaũnti ya Masaku, Lawrence Ngovi, ndenda asyai o ũndũ ũmwe na atumĩa ma kĩsio na makivu kũĩkĩĩthya kana syana syonthe nĩsyetha syĩ masukulunĩ. Ndaelesya kana silikalĩ ya kaũnti ya Masaku no yĩendee na kwĩkĩa mawalany'o maseo kũĩkĩĩthya kana syana syonthe kuma sukulunĩ sya mũsingi nginya ila sya sekondalĩ nĩsyetha siikwata masomo vate kũtĩa nũndũ wa ndĩvi sya sukulu. Na ĩndĩ tũikũlya na tũithuthya andũ maitũ, ti lasima wĩthe na mbesa mbingĩ nĩ kenda ũtonye ũtethya. Ti lasima wĩmbwe wĩkĩte maũndũ manene nĩ kenda ũtonye ũtethya. Twĩmbwe ngelekany'o ĩla twoonw'a nĩ mũsũngũ ũũ wĩ vaa, Bwana Stewart, kana kala kanini twĩ nako nĩkaĩlĩte ũtethya andũ maitũ. Ithyĩ ta ala ma officers twĩũkĩte kũkũsĩĩa kĩĩ, nĩtwasya naitũ nũndũ wa woni mũseo ũla Stewart weeka, o naitũ nĩtwongeleela kĩndũ kuma mĩsaalanĩ yitũ, nĩkwĩthĩa nĩtwoona ũndũ mũseo. Kwoou twĩasya Stewart, Ngai amũathime na tũendee ũu. Nĩasya ĩla ngavana ũneetasya kĩvĩla nĩwatwathie kana syana sitũ ikembwa itonya kũkwata mbasarĩ, and nĩnĩsĩ kwambĩĩa mwaka ũla ũkĩte, officer wa kĩsomo ũla twĩ nake vaa, Bwana Mũtie, nĩtwĩthĩĩte tũineenania nake ofisinĩ na ngavana, nĩ ngũsĩ. Ngavana naisye kwambĩĩa mwai wa mbee, kana kala kanini kembwa kaithi sukulu, mbasarĩ yake ĩkembwa ĩtethyo wa silingi 10,000 kwa kĩla kana. Neeni ũndũ kwatwa mbau nĩ MCA wa Kĩnanĩ Mathatanĩ, Francis Kavyũ, na ũla nake waelesya kana nĩmekũendeea na ũkwatĩanĩa na silikalĩ ĩno ya kaũntĩ ya Masaku kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmetha maitetheka. Ndaelesya ĩngĩ kana nĩmekwĩtha maithĩnĩkĩa mathĩna me kĩvathũkany'o ala maendee na kwĩkalĩla ene nthĩ mevu mathĩna ma malelũ na kĩw'ũ, na ĩngĩ ndakathĩĩa mũno ĩtambya yĩĩ ya Stewart Baden, ĩla waelesya kana nĩyĩtonya kũkĩlya masomo mũno ethĩwa nĩyĩkũendeea na ũkwatwa mbau nĩ ngwatanĩo ingĩ. Mister Stewart nũnaĩtĩkĩlile vaa mwendaa kwĩnza silanga yĩla ĩvinda yĩngĩ, na ũla mũndũ alea. Nĩtũnaneenie nake na through the leadership ya Her Excellency Gavana Wavinya, nũkũtũnenge machine ĩla kũua kĩw'ũ tũkakusasya vau tũkavanda nakyo. Ti sawa sawa? Ala matũĩte vavu. Na kyumwa kĩĩ kĩngĩ tũũkwata, Napo nĩsĩ ala mũtũĩte kũũ na saa ingĩ mũkĩte kwa mũsũngũ ĩmũkwama. Mama nĩwĩtĩkĩlile asya ndenda kwĩw'a mwaitũ kana mũtumĩa ũkwamie vava endete kwĩmanthĩa mbesa ilike mũvukonĩ. So next week, matinga maũseũvya lelũ no mũmona kũũ. Na kĩu nĩ ũmwe katĩ wa asyai ala metha maikwata ũtethyo ũsu. Ũyũ tũngĩ Ngai mũvea mũno ndaathime Stewart, na iathima atongoi asu angĩ onthe, na nĩ kĩla kĩtũkwasya ithyĩ asyai nĩ kũmavoyea mũno. Daniela Mwongela, Mũtongoi TV, kuma Kĩnani Mathatanĩ Mavoko, kauntinĩ ya Masakũ. Mwandĩki witũ kuma Wote nũkũtũelesya mathooa ma syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o na ũla ũũetekana kwambata kumanwa na mũnyao, ũndũ ũla ũtuma ene nthĩ aingĩ makũlya Mutula Kilonzo Junior, ũla nĩ seneta wa kaunti ya Makueni, eanĩsye watho wake wa kũnyaĩĩkya lĩu kũmeta na ala avinyĩĩe mũno nĩ nzaa. Ngewa isu tũmbanĩw'e nĩ Caleb Kyalo. Wa ngĩũnengeleelya yo tũendeete. Tũiendeea nĩ kana mũyumbe wa Changamwe Omar Mwinyi nĩwaumya wĩtano kwa silikalĩ ya kaunti ya Mombasa ĩvikĩĩe kũvatha kĩmanza kya silingi milioni 100 nthĩnĩ wa kĩla kĩlio mbunge kĩla mwaka sya basarĩ nĩ kana mavikĩĩe kũkĩlya kĩsomo kauntinĩ ĩsu. Ũu woka kavindanĩ kala eĩvangĩthĩtye ĩkomano yĩ mwanya na mũika na ala meĩvikĩte kuma, mavikĩĩte na kũmina masomo imanyĩsyonĩ nene mate na mawĩa, kũmathuthya nzĩa sya kwosa myanya ya maũndũ ma kĩũvundi, na mũno mũno myanya ya mawĩa maũndũnĩ meũkonĩa blue economy. Angelina Muse nũkũtũelesya. Aineena kavindanĩ kala ekomanĩte na amũika na ala mavikĩĩte kũmina masomo nthĩnĩ wa imanyĩsyo nene na mate na mawĩa sub-kauntinĩ ya Changamwe, kũmathuthya kĩ-masomo na kwosa myanya ya mawĩa mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o, na mũno mũno maũndũnĩ meũkonĩa blue economy, mũyumbe wa Changamwe Omar Mwinyi nĩwenda silikalĩ ya kaunti ya Mombasa kũvatha kĩmanza kya silingi milioni 100 kĩla mwaka nthĩnĩ wa kĩla kĩlio mbunge nĩ kana kũkĩlya kĩsomo kauntinĩ ĩĩ ya Mombasa. Tutalenga county government kwa sababu tumekuwa na shida ya kutopata ufadhili wa bursary kutoka kwa county, lakini this time tunataka ikiwezekana ile county yetu ya Mombasa iweze kutoa bursary ya 100 million per year kwa kila constituency, kumwezesha kila mpigaji kura, awe ni kijana, awe ni mzee, aweze kuendelea na masomo mahali popote ambapo anataka kwenda. Tukifanya namna hiyo, tutaweza kuinua uchumi wetu, tutaweza kuwashirikisha watu wetu katika uchumi wetu wa Mombasa vile vile na wa pwani, na tutaweza kushiriki katika national platform, na sisi tuweze kucompete favorably na zile sehemu zingine za Kenya na ulimwengu pia vile vile. Nĩwaelesye kana nĩmavanĩĩte kũvikĩĩa amũika mbee wa 2000 Changamwe nĩ kana kũkitana na mathĩna ma mawĩa na ala waelesya nĩmatumĩte amũika aingĩ, na mũno syana sya imwana ilikĩlĩla mĩtuo ĩtaĩlĩte. Twataka kupata takriban kama vijana 2000 as a starting point, ambao tunajua tukiweza kubadilisha hao, then it will become easier, kwa sababu tutawatumia hawa hawa vijana sasa kuweza kuzungumza na wenzi wao. Tukipata kama 2000, tutakuwa tuko sawa kabisa. Na lengo letu hasa ni kuwahimiza katika mambo ya masomo. Na tatizo kubwa ambalo tumeliona zaidi ni kwa vijana wa kiume, wana matatizo zaidi kuliko hata vijana wa kike. Hata ukitembea katika university zetu za Mombasa usiku, utaona wengi wale ambao wanasoma ni wasichana. Kavindanĩ kau, Vice Chancellor wa kĩmanyĩsyo kĩnene kya kĩũvundi, kana Technical University of Mombasa, Leila Abubakar, nĩwathuthya amũika kwosa myanya ĩla yĩvo, aimenda mavikĩĩe kũtũmĩa nesa mavuso ta ano kwĩyũkĩlya kĩmasomo na kĩũkwati. Sasa sisi zaidi ni tunajaribu kuwaeleza watoto wetu kuwa si lazima uajiriwe, waweze ukajiajiri, na kama pia kama wewe si mtu wa kujiajiri, basi ikiwa unataka kuajiriwa, usikate tamaa. Si lazima ukijaribu mara moja, mara mbili, basi uendelee, usikate tamaa na kuzidi kuwaeleza hawa watoto wetu, haswa wa pwani kwa jumla na wa Changamwe constituency kuwa ziko nafasi, ziko nafasi na sisi wenyewe ni muhimu pia tujibidiishe ili tuzipate hizo nafasi. Kwĩanana na Omar Mwinyi nĩ kana ve na vata wa amũika kũtũmĩa ĩvuso yĩĩ ũndũ vaĩlĩte na kũlikĩlĩĩla mũno maũndũ ma kĩũvundi vatanĩ wa kũkwata mawĩa vaa nthĩ ya Kenya na nzĩ sya nza nĩ kana kũtethya andũ moo. Na jambo la kufurahisha ni kwamba ni fursa ya watu kusafiri pia vile vile. Hivi juzi walikuwa na watu vijana 2500 wamekuwa wameajiriwa na wako California saa hizi, na mshahara wao ni 100,000, hata kama ni darasa la nane. So ikiwa tunaweza kuwatayarisha hawa vijana kama profesa alivyozungumza hapa, ya kwamba hata wale wa darasa la nane, GTZ wanatoa ufadhili, wafundishwe miezi mitatu pale universities, kazi za mkono, na baadaye waende wafanye kazi za mazoezi, yani practicals, na baada ya hapo wako na nafasi sasa ya kuingia katika hii mambo ya blue economy kwa uzuri sana. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ ngĩsyokea ngewa ĩla nĩnaũsomea nĩ kana mwandĩki witũ kuma Wote nũkũtũelesya mathooa ma syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o na ũla ũetekana kwambata kumanwa na mũnyao, ũndũ ũla ũũtuma ene nthĩ aingĩ makũlya seneta wa kaunti ĩsu nĩ Mutula Kilonzo kaunti ĩsu lĩu kũmetaana, vala aingĩ mamo nĩavinyĩĩe nĩ nzaa. Caleb Kyalo nũkũtũelesya. Nzeve ya mathooa ma malĩu nthĩnĩ wa soko wa Wote ti nzeve ya kwendeesya kwa mwene nthĩ wa ũkwati wa nthĩ. Syũa ĩvyũ na mũnyao wa ĩvinda yĩasa ũyothotheea mbemba kũtw'ĩka no ta thaavu, vei wake wa kĩlo ũikonga silingi 80, kwonany'a kana ĩkunia ya kĩlo 100 yĩthooaw'a katĩ wa silingi 7,000 na silingi 8,000. Nzeve noyo ĩsu kwa mbaa mboso, mũvaĩ wa kathĩka kĩlo kĩithi na thooa wa silingi 200, nayo mboso ya Nyayo ĩithoow'a katĩ wa silingi 140 na silingi 160. Mbaa mboka ĩnyanya yonekana yo kavaa kĩlo ne silingi 70, kĩtũngũũ nakyo kĩlo ne silingi 80, ĩlu ĩkambatya thooa na kũvikĩa silingi 80 kwa kĩlo. Katĩ wa syĩndũ ingĩ kana katĩ wa malĩu angĩ ala matũmĩkaa nĩ mwene nthĩ, vai thooa mũtheeu, ĩndĩ syĩthoow'a kwĩanana na mũvuko wa mũthooi. Nzeve ĩsongetwe ũu na wia mũnene kana nitonya ũng'aĩa, ĩndĩ mũsimu wa mbua nũtonya ũkũsĩĩa amwe ma malĩu makĩtheea. Caleb Kyalo, Vilingi Ndũnyũ, vaa Wote, kaunti ya Makueni. Na ĩndĩ ti seneta, nĩ ngavana wa kaunti ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior. Ngewa ĩsu ĩtũnenga ĩvuso twose ũthyũmũo wa ndatĩka nini, ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Ũmanyĩw'a nĩw'o no kũthi ũkitya simba. Akenya nĩmatw'ĩkie critics, lakini ona waseũvya kĩndũ kĩseo, nĩmeũkũtavya. Nĩyavĩndũkie kũũ. Twĩkaa nene isu. Bomu kubwa ni kanivuli mwa Nairobi. Weteele andũ vasituo kaka. Nimesema tane. Ndikolwa sipaki. Nakomana na mwana asa wĩtawa Kĩthonga. I Mombasa. Saizi ona koni. Anaweza wa kwa Bisema. Hapana. Asi. Ningi na naite ya bui. Tondũ Yesũ wameaĩe atũme, endai nthĩ yonthe mũkanyaĩĩkye ũla ũvoo mũseo. Voyea makanisa, na Akamba nĩmũvoyeaa mũno, itũakya ndũmũvoyea. Kumbe ni talent. Now engineering is passion professional. Unaelewa? Nyina nendete vuna attitude ya hiyo na mae mothe kana. No, sawa. Indi si. Amũkomete. Amũkai. Amũkomete. Amũka. Mwini mũseo no nginya ethe e mũkĩi wa Ngai. Mũkĩi? Totally mũkĩi. Mũkĩi wa Ngai, vyũ. No ngũthitathita na kũlya yĩ. Nũndũ ndekũkenga. Koni nemanyie ĩso. Ngai no ũkũvundĩasya syĩndũ that show you that it's not about you, it's about him being glorified. Ũmanyĩw'a nĩw'o no kũthi ũkitya simba. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu wa ũkomea. Tũmena. Oh. Nĩ wa ũkomea. Komea mũyo ta mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na twaĩlĩte transplant saa syana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided with vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte, the field nĩ wet. Nũndũ tũtamina kũlika, w'o wĩnthaa Wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩa ona ũkatema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu Wasya wa Mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlya, nũ kĩtũngũũ kĩvandawa? Na namanya, vu nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa Mũĩmi. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Doctor Mũĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩkĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa mawau kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, mawau ma kĩkonde, asthma, mawau ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na mawau angĩ. Nĩtũthokaa kwaku kĩla kyumwa. Wa kwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ, Kibwezi, na Kitui Kabati. Wa kelĩ twĩthĩawa Mombasa Changamwe, Kathonzweni, na Nungunĩ. Wa katatũ twĩthĩawa Mwingi, Matuu, na Matiliku. Wa kana twĩthĩawa Kitui, Emali, na Voi. Wa katano twĩthĩawa Wote, Kasikeu, na Kamutei. Wa thanthatũ twĩthĩawa Ilovi Mũlolongo, Kambu, na Mũtomo. Kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0710990088, kana 0780709900. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals.